Karai mungga gaw hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Ngwipyaw ai jahpawt manap rai u ga. Karai Kasang a chyeju hte jahpawt manap kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun la na matu, mungga htawn tsun na ahkying aten hpe hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Jahpawt anhte rau sha jawm n-gun la na matu, mungga chyum ga npawt lahkawng hpe shawng ngai hti na re. Yawhan a laika, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 4 du hkra re. Shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai, arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai nga ai, nga manga hta shi n lawm ai tai wa ai gaw langai mi mung n nga ai. Shi hta asak daju rai nga ai, dai asak gaw masha ni a nhtoi rai nga ai. Bai chyum mungga langai mi gaw, Shakawn Kungdawn laika 119, daw kaji 105 re ai. Na a mungga, nye a lagaw a pyengdin hte, nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Ndai chyum mungga lahkawng hta mahta na, anhte jawm n-gun la na matu lata da ai ga baw gaw, Karai mungga gaw hkrun lam a nhtoi rai nga ai, ngu ai ga baw kata kaw, Karai mungga hta anhte jawm gaw gap la ga, ngu ga saw mayu hku re. Dai ni anhte mungkan ga gaw sin mak ai, nsin chyip re ai kata kaw asak hkrung hkawm sa ra ai ahkying aten rai nga ai. Mungkan ga a sin mak ai hta anhte hkawm sa shaloi gaw, Karai mungga nhtoi hte anhte hkawm sa ra ai, ngu ai lam hpe, Shakawn Kungdawn sara Dawi hkawhkam gaw, Shakawn Kungdawn 119, daw kaji 105 hta tsun da nga ai. Karai Kasang a mungga gaw shinggyim masha a asak hkrung lam hta, anhte a hkrun lam, anhte a lagaw a pyengdin, anhte a nhtoi rai nga ai. Hpa majaw dinghta ga mungkan hpe sin mak ai mungkan ngu tsun ai ta, ngu shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da shaloi, grai pyaw ai, ra rawng ai lam n nga ai, Eden sun hta Adam yan Ewa hpe shinggyim masha a shawng ningpawt hpan da lam hpe ningpawt ninghpang laika hta mu lu ai. Rai timung, yubak mara ngu ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara majaw, yubak a majaw Karai Kasang hte shinggyim masha gaw daw hka mat wa ai. Dai majaw, shinggyim masha gaw Karai Kasang a myit ra lam galaw na malai, hkan sa na malai, tinang a myit ra ai lam, tinggyeng myit, tinang myit sharawng awng ai, tinang asak hkrung mayu hku, tinang galaw mayu hku, galaw mat wa shaloi gaw, Karai Kasang a mai kaja ai hpan da lam ni mahkra hten za mat wa ai. Dai majaw, dai ni anhte mungga hta bai yu ai shaloi gaw, kasa Yawhan mung ga shaka ningnan hta ndai hpe sha bai madi madun da ai. Karai mungga gaw yawng a npawt nhpang re ai. Shawng ningpawt e mungga nga ai, ngu hte hpang da nga ai. Dai majaw, mungga gaw masha ni a shinggyim masha asak daju hte nhtoi re ai. Daw kaji 3 hte 4 hpe hti shaloi, arai yawng mayawng gaw, dai mungga ngu ai Karai Kasang a mungga tara hte lawt ai, mungga tara n lawm ai sha byin wa langai mung n nga ai. Dai majaw, shinggyim masha a asak hkrung lam hta dai ni nhtoi hta hkawm sa lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hte hkawm sa ra ai, ngu ai lam hpe dan leng ai hku na anhte mu mada lu ai. Dai rai yang, dai ning anhte matut nna shawng lam de hkawm sa shaloi, anhte a asak hkrung lam hpe anhte gaw Karai Kasang a mungga hte gaw gap nga ga ai kun? Ndai gaw ga san kaba rai nga ai. Mungkan a ra marin ai myit, mungkan a pyaw hpa lam ni hte anhte gaw gaw gap nga a kun? Anhte shada da n ju n dawng ai, nang shoi nang sha nga, shinggyim masha a myit ra sharawng ai lam, anhte a ngang kayut ai, anhte byin mayu ai lam, shinggyim masha a myit ra ai lam hta anhte gaw hkawm sa nga a kun? Karai Kasang a mungga nhtoi hta anhte gaw gaw gap nga ai kun, ngu ai, ndai gaw dai ni anhte 2023 ning shaning tup hkawm sa na lam hta, anhte a hkrun lam a nhtoi rai nga, mungga hte hkawm sa ra ai. Gara hku hkawm sa nga ga kun? Gara hku hkawm sa na matu masing anhte gran nga ga kun? Magam bungli langai galaw shaloi gaw, masing ngu ai plan ndai, masing jahkrat ai gaw grai ahkyak ai. Ya myit lu yang ya galaw, ya byin mai hku tinang myit lu hpe asak hkrung, n kam jang n galaw mat, re ai magam bungli ni gaw awng dang na lam n nga ai. Masing galu, masing gadun ngu ai shinggyim masha asak hkrung lam hta mung anhte gaw masing gran nna anhte shawng lam de hkawm ai shaloi she, awng dang ai asak hkrung lam hpe hkam la lu na rai nga ai. Dai majaw, anhte a shawng lam, asak hkrung lam masing soi ai shaloi, Karai mungga nhtoi hte anhte gaw gawgap sa wa ra ai, ngu lam hpe, dai ni jawm n-gun la na matu n-gun jaw mayu hku re ai. Chyum laika hta anhte yu ai shaloi gaw, Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 1 daw kaji 22 hte 25 hta yu yang, dai ni anhte hpe kamsham ai Hkristan hpung masha nang ngai anhte yawng hpe hten mat n chye ai Karai Kasang a hkrung nga ai mungga hte anhte hpe shaga la lam rai nga ai. Anhte amyu Wunpawng sha ni lai wa sai aten hta ji jaw nat jaw ai, Karai Kasang a mungga hpe n hkam la lu ai, Karai Kasang a mungga nhtoi hta n hkawm ai shaloi, anhte a nga sat nga sa ni, anhte a labau ni hpe bai myit yu shaloi gaw, ningsin chyip rai nga ai, ningsin a magam bungli rawt jat galu kaba wa na lam n nga ai. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a mungga ngu ai nhtoi hpe anhte lu la shaloi, ningsin gaw hkoi mat wa na, nhtoi hta hkawm sa shaloi gaw, dai ni sara kaba ni law law tsun ai e, anhte amyu Wunpawng sha ni gaw karawt shaw ai zawn na, kunghpan galu kaba mat wa ai. Mungkan hta dan hkung ai amyu, dai ni maigan mungdan shara shagu de anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Kachin amyu sha ni nga pra mat wa lu ai, galu kaba mat wa ai, ngu gaw, Karai Kasang a mungga nhtoi a majaw rai nga ai, ngu lam hpe, kasa Petru mung chyum mungga hta n-gun jaw da nga ai. Prat mi hte prat mi grin nga ai Karai Kasang a mungga hta maju jung na matu, tinang a myit masin hkumhkrang hpe jasan seng ra ai. Karai Kasang a mungga hpe npawt hkridun, foundation ngu npawt hkridun shatai ra ai. Kaga hpe anhte shatai yang gaw, kaga lam ni hpe anhte npawt hkridun shatai yang gaw, ngang kang ai lam hpe n hkam la lu ai. Dai majaw, kasa Petru gaw ndai hpe grau na shangang shakang tsun ai gaw, Karai Kasang a mungga ngu ai nhtoi gaw, prat mi hte prat mi agrin nga ai. Shinggyim masha asak hkrung lam gaw ban prat hte ban prat lai mat wa rai timung, Karai a mungga nhtoi gaw dai ni ndai ahkying ten du hkra grin nga ai hte maren, htawm hpang htani htana agrin nga ai, ngu ai lam hpe kasa Petru gaw tsun da nga ai. Dai majaw, Karai mungga hpe anhte gaw npawt hkridun shatai ra ai. Dum nta langai gap ai shaloi, npawt hkridun gaw grai ahkyak ai. Myi hte mu lu ai gaw dum nta hkrang rai nga, gade tsawm htap ai, design gade hkrak ai, i, ndai gaw gap ai lam gade tsawm ai ngu ta sama ai hpe gaw shinggyim masha myi hte mu lu ai. Rai timung, npawt hkridun, ga kata gaw anhte hkridun jahkrat ai gaw, gade ram jahkrat ai ngu gaw, gaw gap ai ni, engineer ni, seng ang ai magam bungli ndai hpe npawt gaw de ni gaw grau nna atsin ayang chye. Dai majaw, npawt hkridun n ngang yang gade tsawm ai dum nta rai timung, nang nawn nawn wa ai, dai ni na du hkra ladaw hte aten na wa shaloi gaw, hten za ai, run mat wa lu ai, mahkra hten mat wa lu ai hte maren, shinggyim masha Hkristan asak hkrung lam hta mung, Karai mungga nhtoi hte anhte gaw gaw gap sa wa ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga ngu shaloi gaw, chyoi pra ai Chyum laika gaw, dai ni anhte galoi mung hti hka ja ra ai mungga rai nga ai. Chyoi pra ai Chyum laika gaw mungkan hta dut lu dik htum ai Chyum laika buk i, laika buk langai re ai. Rai timung, hti ai masha n law dik htum re ai, nga mung, Chyum hpaji ninghkring ni ka da hpe mung mu lu ai. Hpa majaw ta, ban prat gade, popular byin ai laika ni langai gaw, ban prat langai sha re ai. Aten na jang dai laika hpe tam pyi n mu i, labau shang, anhte laika dum hkan sha nga mat sa na i. Rai timung, kaja nan shani shagu shinggyim masha hte hkra nna galoi mung hti hka ja gaw, chyoi pra ai Chyum laika re. Rai timung, hti masha gaw bai n law ai. Dai ni kamsham ai Hkristan hpung masha ni pyi, chyoi pra ai Chyum laika, Karai Kasang a mungga hpe hti hka ja na malai, anhte gaw hkam hpa shatai chye i, kalang lang, anhte gaw tinang hkrun lam hkawm yang, Chyum laika buk gaw lang ra ai, hti na matu n re, mungga hta mahta na asak hkrung na matu n re sha, shim lam a matu, tinang Chyum laika buk lawm yang he zaw nga i, myit hta hkam sha lam hpe shadik shatup ai hku, Chyum laika buk hpai ra, atsawm sha makoi ta bunghkum makau kaw tawn ai, nkau mi gaw, video ntsa, saboi ntsa gaw, i, mara tawn da, nhpu she dun ai na i, mara da lam nga, tsun yu gaw, Chyum laika buk hpe anhte gaw hkam hpa hku shatai, hti ai masha n law ai. Dai ni, anhte Hkristan dinghku ni hta mung, anhte a kashu kasha ni shangai nhtoi du birthday re shaloi, Chyum laika buk ni kumhpa jaw, ma ni yawng hkra gugu ra ra lu rai timung, ma ni yawng hkra lu ai Chyum laika hpe woi hti ai kanu kawa, kaji kawoi kaba ni n nga she gaw, lu ai Chyum laika gaw nta gaw zing da, i, saboi ntsa gaw mara da, hti mung n chye hti, n lu hti ai, i, ndai zawn e byin ai lam ni mung law law, dai ni byin taw nga ai hku re. Dai majaw, dai ni hpa baw hpe tsun mayu ta? Karai Kasang a mungga chyoi pra Chyum laika gaw, mungkan hta mying gumhkawng ai, dut lu dik htum Chyum laika rai timung, dai ni kamsham ai anhte Hkristan hpung masha ni, Karai mungga gaw nhtoi re ngu, nhtoi hta hkawm lu na matu, dai mungga hpe anhte gaw hti hkaja ra ai. Dai majaw, Korea mungdan na pastor ndai hpung up sara kaba Doctor Paul Wai ngu gaw hpa baw tsun ai ta? Chyum laika hta Karai Kasang a ga sadi mun sanit jan lawm ai, i. Ndai lawm ai ndai hpe, Chyum laika hpe hti yang sha chye ai. Dai n rai gaw, nhtoi hta n hkawm ai, si mak ai mungkan gaw, zawn nawn ai hku hkawm ai shaloi gaw, Karai Kasang hte nhtan shai mat wa, tinang myit ra ai hku asak hkrung mat wa lu ai. Hkristan ni gaw Karai Kasang a ga sadi hpe kam nga rai yang, mungga hti let, chyoi pra Chyum laika mungga nhtoi hpe chye na hkawn hkrang ai rai yang gaw, anhte gaw myit htum myit chyum na lam n nga ai, myit mada shara n nga zawn asak hkrung na lam n nga ai, asim sha myit mu myit hkut rai na nga pra lu ai, ngu lam hpe, Sharung Shayawt laika, daw kaba 3 daw kaji 26 hta mung, Chyum mungga hta tsun da lam hpe mu lu ai hku re, Chyum laika hpe hti mayu hku re. Sharung Shayawt laika, daw kaba 3, daw kaji 26. Masha wa gaw myit mada nna asim sha nga let, Yehowa a hkye hkrang la ai lam a la nga na, shi a matu mai kaja nga ai. Myit sim myit sa ai hte myit asim sha, myit mu myit hkut nga lu ai, ngu gaw, Karai Kasang a mungga nhtoi hpe chye na hkawn hkrang hkam la yang gaw, anhte asak hkrung lu nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Karai Kasang a mungga ngu ai nhtoi gaw, nang gara kaw na sa wa ai, ngu ai ga san hpe mahtai jaw ai gaw, Chyum laika kaw sha re. Nu yan wa shangai majaw, dinghta ga ntsa nga ra majaw, tara maigan ni gaw, shi na shi n kam tim, masha sa pra majaw rai nga ai, hkam la lam amyu myu re da. Rai timung, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, nang gara kaw na sa wa ai, ngai gara kaw na sa wa ngu, Chyum laika hta, mungga hta anhte mu lu ai. Nang gara kaw du nga ai kun? Dai ni nang ngai anhte gara shara kaw du nga ta? Karai Kasang a mungga hte nhtan shai shara kaw tsap nga i? Karai mungga hte htep lahti asak hkrung nga i? Karai Kasang a yaw shada lam masing hta anhte gaw bandung de du hkra hkawm sa nga kun ngu lam ni hpe mungga hta anhte gaw htawng madun nga ai. Gara de sa wa nga ai, anhte sa lam gaw jaw nga i? Hkrang dang lam hpe yu yang, lam lahkawng re i, hkawm ai lam gaw galoi mung hkawm ai i, hkrang leng yahta hkawm na nga shaloi gaw, dai hkrang leng lam lahkawng lapran gaw hkawm sa ra hku rai nga. Rai tim, dai lahkawng gaw rau rau gaw san tim galoi n hkrum ai. Kalang lang anhte gaw dinghta ga ntsa asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang a mungga nhtoi lu ai wa mung hkawm sa nga ai. Mungga nhtoi n lu ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni, Hkristan rai tim mungga hte asak n hkrung ai ni mung hkawm ai sha re ai. Rai tim, dai lahkawng gaw kaga ga rai nga, hkrum ai shara n nga, hkrum sai de gaw, hkrang leng gaw n mai hkawm mat sai i, toi chaw nga maga de, hkrang leng hten ai maga de she byin ai. Mungkan ga hta mung, kaja hte n kaja ngu galoi mung ginrun na nga ai shaloi gaw, ngai gara de sa wa nga ai ngu hpe, Chyum mungga nhtoi sha anhte hpe madi madun lu ai. Nang gara kaw du nga ai kun? Gara de sa wa nga ai kun? Nang sa wa ai bandung de du hkra, gara hku asak hkrung hkawm sa ra ai, ngu ai lam ni hpe, dai ni chyoi pra ai Chyum laika, Karai Kasang a mungga nhtoi sha anhte hpe lam madun matsun lu nga ai. Dai majaw, hpang jahtum Chyum mungga langai hpe hti let hpungdim da mayu hku re. Timohti kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 3, daw kaji 17 hpe hti na re. Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu, akyu rawng nga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika, Karai Kasang a mungga gaw, dai ni anhte hkrun lam a nhtoi rai nga ai, ngu ai hte maren, kasa Pawlu gaw Timohti hpe n-gun jaw ai zawn, dai ni anhte kamsham ai mungga hpe madat hkam la nga ai, nang ngai anhte yawng hpe n-gun jaw nga ai. Anhte a shawng lam asak hkrung lam mahkra hta, anhte myit da da lam, anhte masing soi ai lam, anhte tatut asak hkrung ai lam mahkra hta, hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Karai Kasang a mungga hta maju jung let, asak hkrung hkawm sa wa ga, mungga madat hkam la nga ai hpung masha kaji kaba yawng a ntsa hta, Karai Kasang kaw na awng dang ai shaman chyeju hkam la lu u ga, grai chyeju kaba sai.